"Bang, kenapa sih Bang, kok harus di-maining Bang?" Nah, nih lihat temen-temen, sulitnya melihara BOP itu sulitnya di waktu untuk kedekatan sama dia temen-temen. Nah, jadi tuh meliharanya nggak sulit, nah pengorbanan waktunya itu yang buat deket sama dia itu yang sulit. Jadi kita kan sehari minimal 1 jam kita maining. Nah, ini beberapa hari kemarin tuh sampai seminggu lebih lah, kurang lebih saya nggak maining lihat karakternya. Jadi galak. Tuh, jadi galak. Jangankan seminggu, 1 atau 2 hari aja kita nggak handle, kita nggak maining tuh karakternya berubah drastis. Jadi seperti itu teman.